Mi ta representá University of Central Florida. E ta un universidat hopi grandi, di dos mas grandi na Merka, ku mas di 64 mil studiante. I den e universidat aki ku ta lokalisá, manera bisa, na Orlando, ku ta e kapital mundial di turismo. Aña pasá Orlando a risibí 66 mion hende. Esei ke men ku na Orlando bo ta haya tur loke tin di aber ku turismo, i nos tin e programa universitario, esta Rosen College of Hospitality Management, ku ta parti di e universidat aki, tin e programa mas grandi di Hospitality Management na Merka. Den nos college, nos tin un instituto ku, manera bo ta wak riba flyer ku nos duna, ku yama Dick Pope Institute for Tourism Studies. E instituto aki a wòrdu lantá 25 aña pasá, mas o ménos, dor di e Kongreso di Estado di Florida, justamente pa hasi estudio di turismo, na promé lugá pa sostené e estado di Florida, pero tambe despues pa ekspandé konosementu i kompartí know-how ku otro instansia. Durante 25 aña aki, e instituto aki a hasi estudio den Karibe, manera na Aruba, Kòrsou, awor na Boneiru, na Grenada, Puerto Rico, na Mexico, Costa Rica, Ecuador, South Korea, New Zealand, Spaña, na gran kantidat parti di mundu nos a realisá estudio aki. Desde 2007 mi ta direktor di e instituto aki nan, kaminda nos tin mas o ménos 52 hende ku ta prepará, ku tin un PhD di un òf otro disiplina den área di turismo i hospitality management, ku ta business di turismo. Ku esei mi ke reflehá tambe e eksperensia i ekspertisio ku nos instituto tin pa por hasi tipo di trabou asina aki nan. Mas serka di kas, mi por bisa pa asina aki nan e poblashon di Bonaire por un idea ken nos ta. Nos a hasi estudio no solamente na Aruba, pero na Kòrsou, e Tourism Master Plan, pero desde 2010, desde inisio di Curaçao North Sea Jazz Festival, nos ta envolví ku duna soporte, sosten investigativo na señor Elias i su fundashon Bon Intenshon pa e festival aki nan. Ku nos tin un konosementu basta amplio di Karibe, pero tambe partikularmente e team ku nos trese ta un team ku tin hopi eksperensia riba destinashon ku ta enfoká riba naturalesa. Mi tin Dr. Rivera, ku ta hasi estudio na Galapagos, mi tin señora Van Niekerk, ku a hasi estudio den parke, un di parke mas grandi na Sudáfrika, nos tin Dr. Semrad, ku a hasi estudio di marketing, i nos tin Dr. Shapoval, ku ta un eksperto den big data mining. Ke nos tin un ekspertisio grandi ku nos por trese e tipo di direkshon i guia ku Boneiru mester pa asina ku nan por sigui padilanti. Kon nos ta mira e trabou ku nos tin nos dilanti ta e proseso ku nos a inisiá ta ku nos ta papiando ku práktikamente tur instansia, no solamente esnan ku ta direktamente envolví ku turismo, manera gobièrnu, hoteleronan, hendenan di restorant, tour operators, aeropuerto, waf, pero tambe esnan ku no tin di aber direktamente ku turismo, manera lidernan religioso, lidernan sindikal, personanan ku ta, ban bisa, riba kaya, man of the street, ku nos ta papia ku nan, pa asina nos tin idea, pasobra turismo ta un aktividat di hende. I no solamente un aktividat di negoshi, ma un aktividat di hende. Si hende na Boneiru no ta sinti mes konfortabel ku e bishitantenan, turismo nunka por progresá. P'esei tambe tur hende mester ta envolví den e proseso aki pa nos por haya un bon bista loke ta kome i bebe den kurason di boneriano. Tantu esnan ku ta den negoshi, pero esnan tambe ku ta parti di fibra di sosiedat di Boneiru. Pasobra di tur manera, loke ta importante ta, ora ku nos papia di algu ku ta hasi Boneiru úniko i ta hasi Boneiru distinguí, naturalmente nos tin e bista di imágen komo un lugá di naturalesa, pero na final di kuenta, naturalesa ta wòrdu karakterisá, definí pa hendenan ku ta biba i ku ta koeksistí ku naturalesa.